Mahtuh som. Nga esam Jerusalem, acn sacohk se nuhtum, ac ma pahtpaht nga kena liye, nga kena liye, ac fah misac, ac fah misac, acn wo na Jerusalem, Jerusalem. Kom fin wi, nga fin wi, kom fin wi, nga wi, nga wi, nga wi, nga wi. Strong. Pwacnwacng inse ngan kuh in ahkfahsryelah lwen uh, ahkinsewowoyelah, pwacnwacng fal kuht in kuh in akihlen God ma se met pacl nuh kwewa. Lah meac kuht oruh mihsenge kuht in kuh in akihlen God ma se met ke moul lasr, ke lwen sasuc se ma kuht ilyak nuh kac inge. Met liki kuht oruh ahkfuhlwact lasr. Na nga use kuht in kuh in on yohk soko na met, pruhelah. Nga fahk lah sie luo kahs inge in kuh in ahkkweye kuht kwewa, na fah kuht fahsrwelihk kuh ma ikena. Kal, na kuht on ke on. Kom fin wi, nga fin wi, kom fin wi, nga wi, nga wi, nga wi, nga wi. Na pwacye kuht kuloh muhkwena lah kuht sun se lasr inge wi ahkfuhlwactye. Kuht muhta sahyac kuht srackna oruh wi puhlakihn pacna use sun se inge. Pa Mwet moul muhkwena fahk, nga tiacna na pwelah mwet. Meac, fuhkah? Engan tuh mihsrihsr ke ma sikyak inge. Malem Spirit. Kuht finne tiac wi ma mwet lasr Kosrae inge oruh, kuht srackna puhla pac ma eltahl puhla. Kuht ngalkihn Malem, pa na komtahl liye inge arlac mwet nuh kwewa ingena in Malem tuhkuh wi ahkfuhlwact. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa viewers lal Pharaoh, eltahl na muhnahs subscribe lal, na followers fokoko lal pa inge. Big fans pa inge. Big fans. Na kuht ac kampare takal 2 million. Record. Record. Wow. Record. Wait. Jose. Jose. 6. Yes, sir. Stand tall. Kom fin wi, nga fin wi, kom fin wi, nga wi, nga wi, nga wi, nga wi. Yohk ahsor, jumpers. Jumpers? Ahsor luhn mwet Malem yohk se. Kuloh nuh sin God ke lwen na kahto se, kuht in kuh in ahkfuhlwactye lwen special se lasr mwet Malem. Sure. Ma pwacnwacng. God, you're June lwen 6. Hi. Bear Burdick Jackson. 323 strong. What's that mean, 323 strong? Pa ingacn pihsen mwet 323 fahlac. Strong. That's it. Remember. 23. Yeah, sure. Burdick Lana, thank you. Oi, meac sin Lana, Lahngo. Oi, ma, mwet Malem sa. Hey. Now this one is a special dedication. Yeah, yeah. And on top of that, a big shout out to Mister Pulaya, Kamo CCA, Brother Air, right here in Capitol Studio. Sending you this big shout out to all of those who really participated in my Ranyok pa kom sen amoni. Kalpara na lah. Wi, kuht se kuht force na pa business inge. My customer, my lovely customer. Who wanna go first? Okay, you get a tattoo and a snack bag. That's the deal. Okay. Right. Let's do it. Now you're gonna choose. Choose. We have. I'm sorry. Yeah. I don't know why. Okay. Where do you want it? These are fake tattoos. Oh, okay. Okay. They're fake. No harm done. And where do you want it? Here or here? Kom enenuh in fahsr in se ngan tiac tok. Mweyen business woman uh tiac tok. Okay, pull up your sleeve. All right. Business woman. Up here. Well, well. There you go. I want this one. It's three. The bigger ones are three. The smaller ones are two. You're being for real? Oh my goodness, yes, I'm for real. All right, I'll get you one, but you gotta get you one. Josh, come here. Where do you want? Wait, let YouTube. Wait. YouTuber. What? You need to introduce yourself. What's your name? Josh. Josh, your mom is? And your dad is? Is your mom pretty? A little bit pretty. Pretty? Okay, thank you. Oh, YouTuber. Let's do it. I like that. Man. Nga arulacna engan. Engan ke nga tuhkuh tuh wi falyang ke kowos tuhlihk nahtuhsr inge wi pac ahkfuhlwactye lwen sacohk se luhn mwet mahtuh lasr ah. Nga engan lah kowos wi ahkfuhlwactye, kuh pacna nga falyang wi pac. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, Nurse.